PT Waskita Inti Nugraha memperkenalkan inovasi terbaru, yakni Oktan Up. Oktan Up berupa cairan peningkat kualitas bensin yang diformulasikan khusus untuk sepeda motor. Produk ini telah diuji di Limegas, lembaga resmi pemerintah. Oktan Up diprediksi akan menjadi produk yang paling dicari pengguna sepeda motor. Pasalnya, selain mampu meningkatkan tenaga mesin motor, juga mampu merawat mesin motor. Dani Supyadi, CEO PT Waskita Inti Nugraha mengatakan, Oktan Up bekerja sebagai pengikat sekaligus peningkat oktan, sehingga mampu meningkatkan kualitas bensin dengan menciptakan proses pembakaran yang sempurna. Jika menggunakan Oktan Up, motor tarikannya akan lebih enteng seperti motor baru, ya. Dan kami juga ulang bukan oktan booster, bukan penghemat bensin, tapi kami merawat mesin melalui bensin. Riris Kuntala, manajer bisnis development, mengatakan produk Oktan Up siap dipasarkan di wilayah Bali, NTB, dan NTT. Itu adalah tahapan Bali dan cara penggunaan cairan Oktan Up cukup mudah, yakni dengan memasukkan cairan Oktan Up pada tangki motor dengan formulasi 1 saset untuk 3 hingga 4 liter bensin. Haris Yogi, TVRI Bali.